ראש חודש מיט ר' ליפא. ווער איז דאס? מ'גייט אויף א ליובאוויטשער דארף מען גיין מיט אזא קנעטש. א גוטן, ברוכים הבאים צו ראש חודש מיט ר' ליפא, מ'האלט שוין ברוך השם ביי דריי חדשים, און יעצט האלט מען גלייך נאך פסח, ווען איינער טרינקט וויין זאגט מען ער האט א hangover, אבער ביי פסח קען מען זאגן אז ס'בלייבט איבער א רוחניות, איך בין געווען מיט דעם חשוב'ע איד ר' סימון דזשעיקאבסאן אין א האטעל מיט פסח אין נארט איסט, אבער ס'איז נישט געווען באמת אין נארט איסט, ס'איז געווען אין מערילענד, אונז האבן זיך מחיה געווען, איך האב צוגעהערט אסאך דרשות, און האב איך געטראכט אז איך דארף נעמען אזא איד, בפרט פאר לג בעומר ווען אין קראון הייטס און ליובאוויטש איז דאך עס א געוואלדיגע יום טוב, און שמועסן מיט דעם איד. ס'האט נאך א צוועק ווייל דער איד איז א זון פונעם אלגעמיינער דזשורנאל, און דער ווידיאו גייט אויפן פארווערטס, און איך בין דאך פון די חסידישע אידיש, מען ברענגט צאם וועלטן, משיח'ס צייטן. שלום עליכם. עליכם שלום, א גרויסע זכות. פסח אין טשעסעפיק בעי אין מערילענד. מערילענד אויף אידיש איז דאך חתונה לאנד, right? חתונה לאנד. יא, די לאנד פון חתונות. so האבן מיר א נייע פריינטשאפט. יא, געוואלדיג. יא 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 יא. און so לאמיך אביסל הערן, וויבאלד דו ביסט א זון פון א גרויסע שרייבער, און דאס איז וועגן די אידישע שפראך, וואס זאגסטו אויפן אידישע שפראך, וואס איז די שיינקייט דערפון, און ווי שטייט עס היינט? אידיש איז נישט קיין שפראך, אידיש איז א לעבן. ס'האט אין זיך אלס וואס איז דא אין לעבן. ביי מיר איז אידיש נישט קיין שפראך. ביי מיר אידיש איז מיינע זכרונות וועגן מיין טאטן, וועגן מיין מאמע, באבע, זיידע. איך האב ברוך השם אסאך גוטע זכרונות. אבער איך בין זיכער ס'איז דא זכרונות וואס זענען נישט אלעמאל, אבער ס'איז אידיש איז א גאנצע לעבן וואס האט אין זיך אזויפיל רייכקייט, און ס'איז א שאד, ס'איז א שאד ווייל מיינע קינדער רעדן נישט אזוי אידיש ווי איך רעד, איך רעד נישט אזוי גוט אידיש ווי מיינע עלטערן האבן גערעדט, און ס'איז ס'ווערט פארלארן. אבער מיר דארפן, ווי זאגט מען, אנהאלטן. אנהאלטן עכט די די נשמה פון דעם, די די תוכן, די צווישן די שורות. איז דער אמת איז אז כאטשיג אידיש איז נישט אזוי פאפולער אין די מאדערנישע וועלט, און נאר אין די חסידישע וועלט, אבער זיי גייען נישט אזוי ווייט פארן שפראך, נאר פאר דעם, דאס, ס'איז דא א חילוק פון רעדן די שפראך ווייל דאס רעדט מען, און ס'איז דא א חילוק פון די קולטור. אבער מיט דעם אלעם קען מען זאגן אז אז אינגאנצן פארלוירן וועט עס קיינמאל נישט גיין, ווייל פונקט אזוי ווי א מענטש קויפט א מאלעריי פון יארן צוריק פון כ'ווייס א גרויסע מאלער דא ווינטשי ווייל ס'איז האט א גרויסע ווערד, די אידיש האט צופיל היסטאריע ארום דעם אידישן שפראך אז מענטשן וועלן אייביג, דער ליובאוויטשער רבי, וואס דאס איז די קומענדיגע זאך וואס איך וויל רעדן, האט גערעדט אין אידיש, איז מילא א מענטש וועט אמאל וועלן זאגן איך וויל אבער הערן פונעם רעבן אליין וואס ער האט געזאגט, איך וויל קוקן ווידיאוס, עט ער דארפן קענען אביסל אידיש. ווען מיין טאטע איז נפטר געווארן, איז אוועק אין צען עלף יאר צוריק, און איך בין געווארן דער רעדאקטער, דער ארויסגעבער פון די אלגעמיינער, האב איך געמאכט אביסל research, אביסל מחקר, צו זען וואס טוט זיך מיט אידיש, און איך האב געפונען אז אין יוניווערסיטעטן איבער די גאנצע וועלט איז אידיש language קלאסן זענען אסאך מער ווי אלע אנדערע foreign languages. אין אוקלעהאמא סיטי איז דא א קלאס וואס גייען מער ווי 110, אין יאפאן, אין טאקיאו, ווייל ווי דו זאגסט ווען ס'איז דא א זאך וואס ווערט פארלארן, אלע ווילן האבן די זאכן וואס זענען פארלארן. מ'קען זען היינט צו טאג אין מאדערנע קולטור, אין סינעמע, אין טעלעוויזיע, די השפעה פון אידיש. ס'וואלט נישט געווען קיין סיינפעלד אן אידיש. ס'וואלט נישט געווען אסאך פון די אלע ווערי פאפולערע וואס איז דא דארטן אן אידיש, ווייל ס'איז נישט נאר די ווערטער, ס'איז די גאנצע ווי מ'קוקט אויף א זאך, אזא שטיקל cynicism, אזא שטיקל דריי, מ'קוקט יעדע זאך איז א איד א דריי מיטן פינגער. יא. סא לאמיך פרעגן, זעמער דא אין ליבאוויטש, איז איך האב נישט זוכה געווען צו זיין ביי ליבאוויטשער רבי ווייל איך קום פון א חסידות מ'האט נישט געלאזט ארויספארן צו אנדערע רבי, ביי די לוויה בין איך יא געווען, איז און ביים אוהל בין איך געווען אסאך מאל, און אין 77 בין איך געווען אסאך מאל, אבער איך בין געווען ביי בעל שם טוב טיש אין די האטעל אין מערילענד, און ס'איז געווען צען ניגונים, און איך האב פארשטאנען אז דו ביסט געווען איבער 25 מאל מיטן ליובאוויטשער רבי ביי בעל שם טוב טיש, איז געב עפעס צו פארשטיין פארן עולם, די ווידיאו קומט דאך אן צו מאדערענע, חסידישע, צו אלע מיני מענטשן, עפעס א געשמאקע זאך פון ליובאוויטש בעל שם טוב אין איין ווארט. אין איין ווארט וואלט איך געזאגט שמחה און ליבשאפט. ווייל ס'איז דא אזויפיל אזויפיל עגמת נפש אין די וועלט היינט, איז בשעת מ'דרייט זיך ארום מענטשן וואס זענען זייער צופרידן מיט זיך, מ'איז זיך קאמפארטעבל אין יור אוין סקין, מ'איז זיך באקוועם אין די אייגענע, איז דאס איז דאס איז די דאס איז די יסוד, ווען איך בין געווען ארום דעם רעבן איז געווען מ'האט געפילט א דערהייבענע מצב רוח אבער נישט מיט לחץ, נישט קיין פרעשור, ס'איז געווען אז יעדער איינער האט אין זיך א ניצוץ, האט אין זיך אזא א כח וואס ער קען אויפטון בייטן די וועלט, אלס א יונגערמאן ווייס איך מ'זוכט דאך אלעמאל עפעס טון וואס מ'קען איבערקערן די גאנצע וועלט, א מהפכה. אין א גוטן וועג. אן איבערקערעניש. יא, און ביים רבי'ן איז געווען, די אידישקייט איז געווען נישט די פארקוועטשטע און פאר'חנוק'טע אידישקייט, ס'איז געווען א אידישקייט וואס מ'קען אייננעמען די וועלט. און איך וויל צולייגן עפעס. אזא הרגש איז, ווייסט דאך, פאר א יונגער מענטש. איך וויל עפעס זאגן פאר דעם חשוב'ער רב, איך וויל צולייגן פאר אלע צוהערער וועגן ליבאוויטש, ווען איך בין אויפגעוואקסן האט מען געזאגט אזא ווערטל אז ליבאוויטש איז די נאנסטע זאך צו אידישקייט, ווייל מ'האט געמיינט צו זאגן כאילו אז אונז זעמיר די עכטע אידן און ליבאוויטש איז מאדערן. אזוי ווייט אז ווען איך בין דורכגעגאנגען ווען מ'האט מיך גע'אסר'ט געוויסע מענטשן וואס זענען פארמאכט אין זייער פושקע, האבן האבן האב איך געפרעגט פארוואס טוט מען דאס נישט צו אברהם פריד, וואס שפעטער האט מען עס יא געטון אויך, האט ער מיר געזאגט ער איז דאך א ליובאוויטשער, וואס ווילסטו, אבער דו ביסט דאך א חסידישע אינגערמאן. היינט ווייס איך צו זאגן ווען איך בין אמת'דיג אין די גרויסע וועלט, אז ליובאוויטש איז באמת די נאנטסטע זאך צו אידישקייט, ווייל וואס ווייסט מען אונז וואס עכטע אידישקייט איז, אמאל זענען מיר געווען זענען געווען ריזן, היינט אז מען קוקט אויף א עפל פאלט נישט ווייט פון בוים, אז מען וויל וויסן ווער די טאטע איז קוקט מען אויף די קינדער, וואס האט ליובאוויטש אויפגעשטעלט אקעגן אלע אנדערע חסידות'ן? יעדער וואס פארט ארום אין טשיינע און און ווי מען פארט איז דא א ליובאוויטשער, איז דא עפעס וואס זיי קענען אויפטון? אנדערע חסידות האבן דאס? איז קען מען זעהן אז אויב עפעס איז באמת נאנט צו אידישקייט אז די ווערטל האט סאך מער אמת ווי זיי מיינען. זיי זענען די נאנטסטע צו די אמת'ע אידישקייט און איך זאג עס מיט די גאנצע הארץ. און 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 באהאלטן בין איך א שטיקל שליח מיט די עירמאנט שול, מקרב זיין יעדן איד, שמחה מיט ליבשאפט. מתוק מדבש, א גוטן טאג. א גרויסן טאג, א גרויסן זכות. די עולם ווייסט, אפשר ווייסט מען נישט, פסח איז אנדערש ווי שבועות, פסח עסט מען פסח'דיג, שבועות עסט מען קרעפלעך, לג בעומר מאכט מען א פייער, ס'איז דא איין זאך וואס האלט צוזאמען פסח שבועות לג בעומר, און דאס איז די געפילטע פיש, דאס עסט מען פסח, שבועות, לג בעומר, שבת, זענען מיר אריינגעקומען צו ראסקין, זיי מאכן די בעסטע פיש יארן לאנג, וויפיל יאר? איבער פופציג יאר, און איבער דרייסיג מינע הערינג, ס'איז א בילד פון ראסקין אויף די געפילטע פיש, און. איך וויל אביסל הערן וועגן די ארטיסטיק מח צו מאכן גוטע פיש. וואס איז אייער סוד צו מאכן איבער פופציג יאר די בעסטע פיש? די מאמע'ס רעסעפי. די מאמע'ס רעסעפי און די מאמע'ס ברכות. פון ווי קומט די רעסעפי אינדערהיים? פון ווי? רוסלאנד. פון רוסלאנד. ווי אין רוסלאנד? לענינגראד. לענינגראד. דארט האט זי געהאט שוין א געשעפט? יא, איך האב דא געווען א. געעפנט א געשעפט דא? יא. ווי אין קראון הייטס? די ליובאוויטשער רבי האט אמאל געגעסן פון אייערע פיש? אלע וואך. אלע וואך? וואס נישט? Wow. Wow, דאס איז געוואלדיג. און דאס איז א משפחה ביזנעס היינט צו טאג. ראסקינס פיש איז איבעראל. כ'האב זיי געזאגט איך וויל מאכן אז פיר מאל א יאר זאלן זיי געבן פאר די עירמאנט שול ראסקינס הערינג. ופרצת ימה וקדמה. ופרצת ימה וקדמה. וועלכע הערינג איז די ופרצת הערינג? אלע הערינג. מאדעם. אלע די הערינג איז די ופרצת הערינג, דא איז דא דזשאלאפינא מצות הערינג, אולד פעשען הערינג פאר מסורה, און דא איז דא אפילו די שמעלצער הערינג. שמעלצער הערינג גייט קיינמאל נישט ארויס, יעדער האט ליב שמעלצער הערינג. איך גיי אייך פרעגן א קשיא וואס איז שווער צו פרעגן, וואס איך גלייב נישט איינער האט אייך געפרעגט. וואס איז געווען אין פופציג יאר די ערגסטע פיש וואס איר האט אמאל געמאכט און איר האט חרטה געהאט? אלעמאל געווען די בעסטע. אלעמאל געווען די בעסטע. אקעי. אזוי ענטפערט א איד, יא? אלעס געווען די בעסטע. איר האט שוין אמאל דא אויך געהאט א פיש האט גערעדט? ניין? נאכנישט. נאכנישט. איך ווארט, איך ווארט. ראסקין זאגט אזוי, ס'איז דא פלעצער ווי פיש רעדן. ביי ראסקין רעדן מענטשן פון די פיש. געוואלדיג. לא ימלא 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 This איז ברוך שלום בלעסאווסקי, and איך זאג אז ער איז קומט פון א רוסישע אפשטאם, ווייל מען קען אויף די נעמען זען פון ווי מען קומט, למשל די אונגארישע זענען מער בערקאוויטש, מאשקאוויטש, האשמאניש, טאטשמאניש, און די רוסישע זענען מער פאשענאווסקי, אסאווסקי, פאצאווסקי, but די בלע ברענגט ארויס די רוס, די רוסקייט, די בלעסאווסקי, שטאמסט טאקע פון רוסישע? טאקע, טאקע אמת. טאקע אמת. איז די מעשה אזוי אז אונז זיצט מען דא מיט א גרויסע חשובע ארטיסט, און ער האט ארויסגעגעבן א מורא'דיגע דיסק, יידל ווערדיגער איז געווען די דער וואס האט עס צוזאמגעשטעלט פאר אים, און יידל איז לעילא מכל ברכתא ושירתא, אבער איך וויל ארויסברענגען א מורא'דיגע זאך, און אנשטאטס צו פרעגן קשיות, וויל איך מאכן איין גוטע שטיקל, וואס איך וויל ענק אבער יא זאגן, די אונטער די פירהאנג וואס דא טוט זיך איז, ער האט מיר געשיקט די ניגונים מיט ווערטער, אבער די ווערטער איז נישט געווען געשריבענע ווערטער, ס'איז געווען דזשיבעריש. נאר מענטשן אזעלכע באמת'ע טיפע ארטיסטן קענען דאס טון. דאס מיינט אז זיי שטייען ביי די mic, זיי מאכן די ניגון, און זיי מאכן נאר ווערטער, איך בין איך און איך און איך און איך און דעם ווען דיר דעם ביים פלאכן טורומבא. און און אזוי, דאס ברענגט ארויס וואס דער ארטיסט האט באמת געשפירט אינעם ניגון, אנע שרייבן ווערטער. און איך האב פרובירט צו טרעפן ווערטער וואס הערט זיך ענדליך צו די דזשיבעריש וואס ער האט געזינגען, און דאס האט מיך אין א געוויסע זין געהאלפן און געגעבן א ברייטערע פערספעקטיוו וויאזוי צו צוזאמשטעלן דעם ליד. So וואס איך וויל יעצט טון, איך וויל מאכן א שטיקל exercise, אז מען גייט מאכן אזא jam וואס ער וועט נעמען אדער א ניגון וואס א נייע אדער אן אלטע, און מאכן אויך אזוי דזשיבעריש וואס דו חלומ'סט, און איך וועל טרייען צו טרעפן ווערטער וואס שמעקט פון דעם דזשיבעריש. ס'וועט נישט זיין פונקטליך ווייל ס'איז נישט, ער גייט זאגן אן א שפראך, איך וועל נוצן אידישע שפראך, אבער איך וועל מאכן אזוי עס זאל זיין אביסל ענדליך. לאמיר פרובירן. Wow, wow, wow. Slow or fast? שנעל. אזא beat אזוי ווי לא ימלט, לאמיר זאגן, עפעס וואס מ'קען אריינגיין אין די גיסטע. איין פאל. זאמער דא די baby, און זאמער דא די קינדער, און זאמער דא די משפחה, זאמער דא צוזאם, זאמער דא צוזאם, זאג איך, זאמער ללקים זמרי, זאמער ללקים זמרי, זאמער דא א יעדן זמרי. פארשטייסטו? אסאך זינגערס מאכן נאר א ליד און זיי זוכן ווערטער, אסאך האבן ווערטער אבער זיי מוטשען זיך מיט א ליד. ער מאכט א ליד, ער זינגט זאמער דא די זמרי, און טאמער מארגן וועט ער וועלן מאכן א אנדערע ניגון קען ער גיין מאכן א גאנצע אנדערע דזשיבעריש, געב מיר א גאנצע אנדערע דזשיבעריש אויף א שטאטע. זיי זענען קיינמאל, זיי זענען קיינמאל נישט דא, זיי זענען קיינמאל נישט פרייליך ווי מיר. זיי ווילן פירן אריין אין דארטן אין פאפא אין פאפא. Okay, so בקיצור, פארשטייסט? עס איז א מורא'דיג, ס'טראגט מיך ערגעץ אוועק, so כ'האב ענק דא געגעבן א שטיקל אז דער איז באמת אן אייגנארטיגער ארטיסט.